Sa noqu idrodro ko Jiova. Na ulutaga ni noda ivunau ena yakavi edaidai. Mo raica na katuba sa tadola kei na veisala kece ga ni vinaka kei na bula mai na were ki na were. Au cavuta saka tale. Mo raica tiko na katuba sa tadola kei na veigaunisala kece ga ni vinaka kei na bula mai na were ki na were. You see the door that opens to all pathways of goodness and life from the garden to the garden. Eda vakadinadinataka na toso vakatotolo ni vuravura ena vuku ni yavu vou, a sala na noda veitaratara. Eda donumaka tiko na gauna edaidai. Na tukutuku ni veivoli ena tabana ni Telkom e vakatoka oqo, the world at your fingertips. Na totolo ni internet na gauna edaidai sa vakatokai tiko na kena totolo me 4G. Ia oqo e dua na gauna e vakatara na Kalou me dua mada na gauna ni tu vakadua ena vuku ni mate ka tarai vuravura tiko ena gauna oqo. Ena sa vakalesui tale na vakasama ni vuluvulu se na bula savasava. Meda lesuva tale na basics ni bula. Sa balavu tiko mai na ilakolako ka sa vaka meda lako sivita eso na veika bibi me baleta na noda bula. O koya ka ivakadei tu mai ni lakolako ena veigauna sa oti. Sa levu na gauna eda sa okata me sa sega ni bibi ka da sa lako sivita tiko vakarawarawa. Sa vu ni leqa na gauna eda donumaka. Eda veiveisau tiko ena delai ni vuravura ka sega ni veisau na vanua ka tu kina na veika bibi me baleta na noda bula, the fundamentals of life, ena bula oqo kei na bula sa bera mai. Na vuravura eda tiko kina e were ni Kalou. E kaya na Maciu na wase 13, na tikina 38, ia na were ko vuravura. Na were ka tu kece kina na veika me baleti keda, me vakakoto ena Vakatakila na wase e 22, ni lai cava kina na ilakolako. Eda tekivu ena were, ka da laki cava tale ga ena were, ka tei tu kina ka waraki keda tu kina na kau ni bula. Leqa lelevu e dau tarai keda baleta ni sa lako tani ga mai na ivakavuvuli ni tiko ena were. Sa levu na mate sureti eda sa vakasalataki me da sa lesu ga ki na were. Na gauna ni lockdown oqo, na yabaki oqo kei na yabaki sa oti, e vagolea e dua na iwase levu ni lewe ni vanua me sa lesu ki na were. Bera ni vakarusai ko Sotoma kei Komora, e vakatoka na Kalou me nona were. Vakakoto na Vakatekivu, na wase 13, na tikina e 10. Ia era sa beitaki ga na tiko kina na veika e vakatara na Kalou me yaco vei ira. Jisu ena gauna bolebole ni nona bula ni veiqaravi, e digitaka me lako ena were ka masu, me vakasaqara kina na loma ni Kalou kei na kaukauwa me vakacavara kina na itavi. E a bulu na Turaga ka tu cake tale mai na were. E qai bibi sara ni tukuna vei keda na iVola Tabu na iKarua ni Korinica, na wase e 3, na tikina e 9, o keda eda sa nona were na Kalou. Na yakavi edaidai au nanuma meu kauti keda lesu tale ga ki na were. A sega ni vakacalaka na kena vakatokai na were me ko Iteni. E volai koto ga ena tolu ga na matanivola ena vosa vakaIperiu. Ia e ologi koto kina ena tolu na vosa oqo na ka e namaki me rawati e ke, siga ni mataka, se na bula sa bera mai. E a na tikina au nanuma me noda na yakavi edaidai, a ibalebale ga ni vosa oqo na Iteni, na were ka tu kece kina na veika me baleti keda, me da rawata kece kina veika vinaka kei na bula ena bula oqo kei na bula sa bera mai. Na imatai ni vosa vakaIperiu na ayin, e kena ibalebale mo raica. Levu na gauna eda sa dau vakabibitaka na kena qaravi se qarauni na itauvaki ni yaloda. Vaka e kaya tiko na vuku, da qarauna na yaloda, vakatawana vinaka na yaloda, ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Ia, ni da lesu na were, eda raica ni tikitikivu ni bula ni tamata e a vakabibitaki vua na nona rai. Ni buli oti na tamata, rai mai, raica sara ga e liu o koya ga ka buli koya ka kilai koya. Na tevoro sa vakamatabokotaki koya, sa vagolei na matana mai na veika ka sega soti ni bibi. Ya na gauna leqa levu ni gauna edaidai. Levu na gauna ni sa vakatara na cakacaka ni tevoro, na veika eso ena bula oqo, me vagolei keda tani na noda rai mai na veika e sega ni vaka na loma ni Kalou, na veika e sega soti ni bibi, e sega soti na kena yaga vei keda. Dua na cauravou, a qai rairai na mataveilewai ni vakayacora tale vua na marama tinana na ivakarau ca ni nanuma ni a nona itau. Na waigaga na veivakamatenitaki e sa vakaleqa na nona rai. Ena Maciu na wase 20, na tikina e 15, e kaya vaqo na iVola Tabu: Sa ca beka na matamu niu sa yalovinaka? Ka veidusia saka tiko vei keda e itukutuku ni yakavi edaidai. Levu na ka sa vakavuna na leqa ni rai. Veika ni vuravura oqo, na itutu, na iyau, kei na veika kece e sinai tiko vuravura, vaka na sega ni qarauna, oqo sa vakavuna tiko na leqa ni rai. Na leqa tale ga ni rai na rawa ni kauti keda ki eli. Maciu 5:27, kaya na iVola Tabu: Koya e dua sa raica na yalewa ka dodomo kina, sa dau yalewa oti kaya e lomana. Ni sa ga na veiwekani, ena mataka ni yakavi edaidai, sa ka bibi na rai ni matada. Rawa ni da raica vata tiko e dua na ka, ia sa duidui na noda ivakavakadewa ena veika eda raica. Ia na cava me sa noda inaki, se sa cava me da cakava? Talanoa totoka e koto na Marika na wase e 8. Na italanoa ni mataboko ka tara vakarua na Turaga na matana. Kena imatai, e raica me vaka na kau. A qai tara vakarua, a qai tarogi koya na Turaga ka tukuna ni sa qai rai vakavinaka, se sa qai raica vakavinaka. Me noda inaki me da kerea tiko vua na Kalou me tara tiko na matada vakayalo, me rawa ni da raica tiko vakavinaka na ka e gadrevi vei keda me da raica tiko ena noda ilakolako. Maciu 5:29: Kevaka sa vakacalai iko na matamu, vecuka tani, vinaka cake e dua na matamu, ka ko curu ki na bula tawamudu. Kemuni saka na veiwekani ena yakavi edaidai, noda ilakolako sa ka bibi me vinaka tiko na noda rai. E dua ga na sala e rawa ni vinaka kina, noda kerea tiko vua na Kalou me tara tiko na matada me vinaka, na donu vinaka na veika eda raica ka vakatulewa kina. E kena ikarua ni vosa e cavuti me baleta na were, sa i koya ga na katuba. Me raici na katuba. Na vale taucoko e tiko na kena katuba. E tiko na katuba me da dau curu kina, se na katuba levu. E tiko tale ga na veikatuba lalai se katuba leka me baleta na cagi se na rarama. Ia ka ni rarawa, sa levu tale ga na vakayagataki ni katuba cala. Na Vakatakila na wase e 3 na tikina 20, e kaya na iVola Tabu: Raica, au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Katuba cava e tukituki tu kina na Turaga? Eda kila ni katuba levu ga. Na Vakatekivu na wase e 7, tikina e 16: Sa sogolati Noa ki loma ni waqa na Kalou. Katuba cava? Na katuba levu. Veika saka tiko ena yakavi edaidai, sa levu na leqa e tara na noda ilakolako, ni sa levu na vakacurumi tiko ni katuba cala. Katuba sega ni dodonu me da curu kina, eda sa doudou me da curu tiko kina ena gauna edaidai. Au nanuma niu a sikova e dua na vuvale ena macawa ni veivakalotutaki. E rai mai na iliuliu ni vuvale, qai duri, qai lade katuba leka, ka drotaka na veisiko ena yakavi ya. Siga tarava, a vesu ni a laba ena bogi a dro kina. Kemuni na veiwekani, ena mataka nikua, ena yakavi edaidai, tukuna na Turaga, sa i koya ga na katuba. Koya sa curu na tikina tani, sa i koya ga na daubutako. Kena ikatolu ena yakavi edaidai, na vinaka kei na bula. Goodness and life. Oya na inaki tawa veisau ni Kalou vei keda. That we may have life and have it in abundance. Na Joni na wase e 10 na tikina e 9. Koi au na katuba. Kevaka sa curu kina e dua na tamata, ena vakabulai, ena dau curu mai, ka dau curu yani, ka dau kune kakana. Kemuni na noda ivavakoso na veiwekani, na ka kece me baleti keda sa tu ga ena were. Sa rauta me tukuna ko Paula vei ira na Iperiu, me da raici Jisu matua, ko sa vakatekivuna, e tinia, ena sauma tale ga na noda vakabauta. Da kerea vua na Turaga me vakavulici keda ena noda rai, me da raica vakavinaka na veimata ni katuba. Sa koto kina na veigaunisala. Sa waraki mai keda kece kina na veika kece ga e vinaka, na veika kece ga me baleta na noda bula. Sa vakarautaka tu na Kalou ena were kei na were. Raica na katuba sa basika kei na veisala kece ga ni vinaka kei na bula mai na were ki na were. You see the door that opens to all the pathways of goodness and life from the garden to the garden. Na yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Jisu, sa Jisu e veimama.